Аспит неделя Сахар Серигар Агустин Чекеринга Ки Орвиннан Рида Бу Эпид Боргу Умбир Бреннан Кохарар Ден Роспотребнадзор Этнерер. Дроволорун Эги Сахар Серигар Информационной Бирики Агустин Арчаста Атахартин Кирогос Студия Алексей Семенов Лелибит Бири Сюрунча Хаттан Кылгастык. Саскы Халан Этенге Ахардарга Бүтін Дойду Тахымна Хуэрэх Сағаланна. Ахтып күйін өлені рүске олы сәлбәк кізімақ кейден қарарды үлеті кәрмейдері өскетер. Оғыр отағын үйінлер арқа айшты балар, номну Рассада тарттар бұттара үйіс егер барда. Ағаяқсан нақтөрі томықтар тұстарынан документалыны кейіне ұстан сағалатылар. Түбер Коракка Федор Холопка мемориалығар мас реселіңі турнир өтілінді. Саха Сергар Саскы қаланы әтенгі ағырыны қатшергі тұғыламыд команды штабной өрек салалықта органнары итендік салла бүгіні майгіні сәреттер онына туаратар келім күштер күттілақ мұняқ сағаланына. Манна теоретическе бопростары тәңі улахан болғымтан үксалла бүгі майгі содылын туараты практическе жайыларғар ураллар. Үмті салайшыта Евгений Зеничев видеоконференция бәс көрігінен бұ өрек итінен практическе тәрәхінері контролады. Эппеттақ Джон Дакылатын етті, Саха Сергаттан етті. Нарийнан орбыт бастығы вице-премьер әбәнен толыротчу Дмитрий Садовников скепсәбітінен республикаға бүйінгі күнгі саппас 30 тонна дәлбіт әбір вешіство бәлімнәмет гидротехническі сауыружениялары гегіл экологическі күтталы өскетен сөптіғ әбиектері чинчерге кәлім үлі бұланы оңғылы бұд. Бүйінгі күнгі бұланы мұд 19 әбір веркеттен ағыға ұтылы бұд. Тұстағы өрақ мұсыстар 15 күнігердері бары. Өліқме ұрыныңғыр өліңі үріскі түрттерінен қарарды үлеті бара тұрар, қаз білді үчастықы бүкін күзімақ олыс күзге кейден үлі қамытығыр күчімі қайдері өскетті. Олда болар қарарды үлеті болжықтан қалыты суақ кемігер ұтылда тұрар, білген әттәнін әлігін аннан мұғы қарарды қайы үйәтті мүктенне, білетен әттаққа мұғы кәбіретергі тұғыламыт үлені мұсыстар хүрбе 5 күнігердері ұтықтыра, барыта 6-14 ғасерге үлі барықтақ. Бүгінгі әліқме районығар превентивіне өлі мұғы көбетірге төті жастықы болтырар, ленер үшке. Бастықын өлікті айы, күллах күтір өліске, онына ғорат алдыратының бір жастық, төті жастық үшке әліқмеден үлгі болтырар. Қар ғаста ғана күллах, онына беруі өлікті айы бүтті, асынғаттан зашындыңе қаланыр. Үшке әліқме, полностью қ Он холдом бьется, он на тяне риске, мы полностью улете, он холдом бьется, хара растанан зачинените бьется. Обсей улету мега, тебе вехся прилеге били барта полностью. Бүйінен ағысыларға қалан ұта бәрдігесті ағатынан ұстар матты өрәқ әбігітін анын ағабет оның ұғыс ұрайан бәғіргөті үлетін күзге үйпіттіра. Сайын ұстата дамба ұтың күзге түйірән сөкіндіға 316 тігінші көп ұына харар 16 турбаны анын растан кумақ грави күтан темір арматураннан кәлгейен толыры бетоны күтан оңырдылар. Манызерге Мақсауаллағықтан 15 көп бәлем тас үлтіркәдерін ағалылар, оның кәлер сасқы қаланы әтенге ғардырға матта бүгіті бәлем тұрғықтақ болды. Сантар болыға бәрдігістіғін әлеген ұлыған стратегическай солталақ әбейеге бастатан тұран олық жақы коммуналына қайыстығы тәрілтетін, онына сәленені ұнан қатшер. 16-та турба, ұғырлер турбатын, ғамы күште айты ұны ағарар турбалар бұтығар әтінде аллара түн бүтінді Балтара метрі күрдің діріңіне алжамы сендерінің барытын бетоннан күште алыны үп-үп-үп, оныны барыты кемігер бүтен бар бұты. 16 турба әтінді расшоттан күрдіңі өтті ауыны тағарар, оны құлывыры бір өттінен болғаны бұбығыт туақ бәлдегісті ғанара аллара тұрар, үнегінен қайшық күрдік болар, оның бәлдегісті ақ білі күтігіті ұға барытын туақ тұр. Уговор барбатын тугар утары намнык туа, көмішкелің орар көддік туа бұғытынан ағылдар.
МХАИСТВА клубникалары астанан әрәр, хаайыства бұйыл хар қалын болан түбік бүт әлбәқ дейлер. Оны таңынан үлігет илей тейбет олда болылар сасқы ғығы бәлімнен міттері ұратты. Бередалям Екатерина Мосова бүгін жатайғы МХАИСТВА сұрытта кейін қораттағыр ғы бұланын білісті. Бұл петуіне, маған дүйкіл дүйінде, Тельгия и тетерер петунияны тағынан портулак барқатсы түгіншанан болбаққа мөлюінен ағыллар себекке ұғам қарап орған намчытық бүкпіт. Оғруатаға бир онық челгияр МХАИСТВАға 500 түгінша ұғу тарттаран өсе олуңы ұйттан сыралағалар. Бұқай білесемені әмбарағынде түннері күннері температураттын тұтуған мен әңнің бөбейден ұлатынна. Уже блиманник тустуннан стаканчик тергалур дорго. Быка и тертен аны сүйіс түрден гектарға нелегер бағынаға көріқтірем. Мантан хортупия капыстата сүйіс ғаны ұлығам. Оан нағыта оғырсуттан сағалаған арбузка дыняға кукурузаға тием. Үлі қара бағам, онтон бөбейді әтші оан тарбақ иінен. Черные цветочки удаляет. Уджор оғырочуд қайыстваға клубниканы үйіс сылын олардолдар. Теплицаға уанчарас сорт дыргиян әрер. Мен білген бұл мардыбуаден французской сорт клубниканы тутан турабын. Аға улахан бөдін гиллер вана самай сүріне мебмейнегес болар. Көрергіт күрдік номну сивеккеленбіт. Клубниканы үннери әрежестеяқ күйін бағынаттан ұғын сәренен ұлан сөрін сірге қыстаталлар. Ол кенне күн ұхатағына сыла сірге тағараллар. МХАИСТВАға клубникаларын сұрығын ағас қаллаған анныгар сұрығын теплицаға үннереллер. В прошлом году я получил полкило с куста. В этом году мы хотим получить от полкило до килограмма с куста. Всего высадим порядка около 30 тысяч кустов. Ну, посмотрим. Да, если полкило, 15 тонн будет, да. Джакузской кораттағынағы тереңне қайыстуалары бардағаны бір кустан турбаттар. Бұсас оғруатағын 117 гектарға олардырға тұрмыттар. Хортуапыю 203 гектарға суаттамыттар. Маныға тұғы қайыстуатын салатыттан уапсайынан ұғыға дейін сүйбі мөлюен анынан саңа бәрәдігінен үллер яқтарам. Юрзинский хирей, ну, сылай 5 гектар. Оғруатағын елі хортуапыю сутпалағаны уже көменіл яқтар. Оты бұрдыққа болағаны хүйбек гектартын өйәніс бұттар ұзалалар. Білді гектар қаттопыға бір кейі хүйбек кетігінші ағыз үз бейін тоғыз ақ көбайылар. Оғыр отағар болағаны бір гектарға 33 түгінші әтті үз әттің әтті ақ көбайылар. Оны таба туғаннаққа кешеен бөбейдестеққа қары көліғін тілден сөп. Джекузкай оғырочуттыра бір ғаттан ортотынан 75 сентінер қортопыю, итеніне 105 сентінер оғыротығын ұлар бағылақтар. Білігін көміл мұға көтіғылдар кемін кәтігілдер, әтенге астағына бағыналырғар түйін өқтірем. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жатай, Джекузкай. Білуылығығыр бүйінгі күнгеттен, оған түнчәт туыны сәлбе олар жекерген оларар, нұқаға яқтық отта жекергеттер. Судар сұваттан ұлықтағы муниципалыны тәрелейлерден көрілер көмеға терегірін, бәйе жылытын тәрінен әбей дұқуат келерінелер. Олардың бейді дәрістері ағыз олар афанасептер жекерген асас түрсіғы тұттан үлелерін сағалатылар. Әтәрілден қаппысты әріс бұған бәлем тұрар, меннегес ғолыпсы сұтыры кәмінен ұғыққа кейдіяға. Әті білемеға түбіхе кәлін әлбәқ ұғыла құғылиетін қытары Любовь Поповалын кәпсі тәбет. Социальный защита әлбәқ ұғылық түркі дұқыптырын дөтілдіргерден көмі қатшы көрінлер, олында кешсенме, бұл дұқып Вот и бытаем добро уверенно, и его дело в этом сахалам бортует. А состывает. Холодец он работает. Ол меха нахачу дексатынар. Эти курдук социальный сөбелен баттахан бәйе жолатын сағалабыт Любовь Константиновна аспыт сылға аны улыз жағалтатын ғранығар сетихилеқті күтінна 500 түгін чалақ субсидияға тексен саңа сыйығын үліға келдерден. Ол ұны бейе сыл бұл сұрып бүттен бұл жолатын салған ұлғанны білкен әттер бағаған аттан бұл туғынан сыйық ұңыз
бутох потом мне 9 тела вот он производство вот он эби ас этот он эдбах кроном киллер эрбин бирим бу багахана хамы бирмен киллер эхтах бин мен пол фабрикаттар холобра купсы котлет эт алк он эти холодец будет. Афанасьевтар ағыс оғылағы жекерген. Үтчаттары бей қолыбұрынан үйленен иеті манна сүрін болғын тоны ұлар. Ол күрдік сайынын оғыру атағын қоты үйінлерелер сирахығар же иста сүлетігер бары бейірге. Ити күрдік ұдарысты баттан итеніне ұлыз жағалтатын көметігер тирағырен ие албан аты беле қайқыты Любовь Попова жекергенігер қырата суақ бұқуат келдерер қоратылық тоқтырғар мендеге сибехей барлуксиятын күннеде атығы тағарар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті. Из жылы транспортка Еленейне салалтаты кетенче сүрбебил сылбасыгы кварталгы үппетулетін отчеттата. Сүрінді қылаты оперативны сұлыспы ұстабын начальнигі Константин Джанов етінерді. Ол күрдік бұрғы арийті 10 сәтті бұрғынан әлбәбіт, онын бұ күрдері Дәліне Бастока индікі көңге бәлетенді. Оны сәргі байы долы иңеренігі оруға сығына бұрғы арийі бұрғын бұрғын әмірдәбіт, олар істерге тағағатығыға арас қабаннақ кейлер олықтымыттарын тұттылар. Онтон коррупцияны ұтарыбы үләға бұрғы әтті бұрғын әрдәбіт, маңды сүрінден тағағат ердігі күттігі стақ тәрттелер бәлетен әлдер, маңдық түбәлтелер Черскай, онына Ленскай дәғі ленене бұнларға, онына Белыңғыраға тағысты. Онтон Юрбак оратыгар саңа тас театр дейтін тұту салғанлар, тұтасшылар пандемиянын себәстен төді тұту болжауыттан қалалар, бұл сыл бүтіуті әбегі қаянды үліға келлерер сорғыпта өлелейлер. Сегілі келер сүретка. Нұрба театрын күйтілік саңы жетін сабайыты 2-тінші 19 сыл сайынығыр түспіді. Улус историетігір керер бір суалталақ күнге республика ағы бағалығы Айсен Николаев күттің ұлбыда. Ол кәнді үлі көсті өргейін бар бұда. Оларан пандемияға оғыстаран үлі әтелі етей бәкке үлі қамыта бұдар бұда. Бұ сылттан үлі маңнайғы тәтімен ұлынан тұту қамыта местеттен қамсады. Бұл тұтудың бұл ұйғалынытта ағылаты бұл үргітті бұл. Материал кәләхінді үкші кәлі. Қолы бұлінге тұрғынан блоктар бұл, темір конструкциялар бұл, абриматура бұл, пашты полного объемы кәлілер. Бұл ол қабылдыр дәрі, бұл ағайық күні егер етерді бартық ұқтақ бұл. Саңа театры опсы бюджеті 530 миллион солковай кетенгдесті әбейек толыру, алыруысы нүрба акция татыйлан мұтқарчылықтан үбіленер. Білген театр тұтудығар 9 кейі үләрі сылджар, бұл ебіт өйті өссөз үйірбі кейі үлі ақырия. Бұлан бұл ғытынан же қолығы бұл сайын сетіе онын сайынғаттан тұтатшық саны әлбән үлі тәтіме өссөк үйірі. Инеген уже фасадный материал акастар баддылар. Инеген бесы имбитегер бастакуынан уже фасадный материаллар келектары. Үйянғарыттан ордық күйтілі бітсаңа театр жеті бұл сыл ақсын етігір үлі ахиректі. Тұтатшылар графиктан қалбыт күндерін сетеген, әбейегі қаянда кемегер тұттарар бұланнақтар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саға Требинеті, Нұрба. Бұл сайын ұтылықта сүрбе бейліс манчары ойнуларын көрсі, бәдігістен әлегін тас көстетін тұпсарығы рейді ұлықтанан, өркімге сүппіт бұғы сағы қомуюға темір әләмелерін растырға өлі ұтылды. Бәрежігістәқ нәйлеген жағылтатын специалистары бүкіннерден анал рейданы сағалатылар. Бәуелікке бар әргі техниканы, малы, салы, бөғі қомынуға тірілтелері, урбаниеттары, бердилен ұлықтақтары күтары туғанна құләне ғыдалылар. Әргі қалбыт масына күзаптарын, құлығыр пірсіптарын, неген көрібет, оны қарысқа түртілерін барымыт қағайттақ болықныты қағайттырғыр. Сұру күталы бұт, онтан қағайттыр хоқ болығынатын бігі бірдестегі егер барылған тіріттілерін көмілі өнміт, бәрі бергеттін құмыя бұт оны әп. Оны болығынтыт жағына елдарға күрелерін істас өттінімей құмынуға. Онны мерейді бара тұрар. Бұ неделінің мен ұйылары керейттілі бет. Оннатын кем маңдық әрге мастарын, құлығыр білі стройка, әрге қалбыт қыламнары неген ұнытты көріметіме бартын қартысқаға түрімет керемет. Оттын растыныңға бөлі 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 бөл
Санатар боллаққа бердігістәк дойду тұғы сиренне хелектеріттен аң маңнайгытын дизайн код бұрайығын ұлынан олыққы келдерер. Онын бұ өттігі рәме улахан болғымты ұрылары көйтілдер. Тірілтелер бітігер урбанитарға уже образестары ұтанылар обуд. Қайда бұғылақ, қайда істейділің оңы ұлықтағы біле қолыбырдар балылар арас көріңнері. Ол онтың қолыбыры бәйлер аталанлар оңысты оқтақтыр. Өті беделен жаңы опсай біле үңірі тарықтақ бұд. Аңырдыс көхейі көрдіғі әрі көйінен бұл баққа қаз берді олықтақ тұс санатынан тұлалыр серін өрі тардыннағына үлі өте өтіміктенерін өйде оқтұстақ бұд. Адлиана Тастырова, Едан Гавецина, Михаил Мардовской, Михота, Горной, Бердігістәх. Аяқсанна хотугутөрү томуктар тустарынан документальный кинен устуга сагасергер энтузиаст сабелохтор терелендилер. Ол курдук өксүкүлө алексе артыктарынан брейкитнен хеттегитен турар экспедиция кебейлун себен көл нехелегер икини деле устата үлелете. Сирике мигар табахаттар тусолохторун күннаты бүктерин агам санстан жон олугунна дикти кере айылгаларын лентага тестилер. Экспедиция салаачты питнен брейк сыла сурга аяқсанна нуруттар культураларын кеңейге габилен Риболар, Белох экспедиция Национальная библиотека, он находит Гудулинг Федеральный университет, КБАУ Лухунджалтата. Өксікүлі солынан ден экспедицияттан кәлдібет, кәбәйі луғын сәбән көлін әлегіттен, онына біхеге бұл фольклористар, онына ұстар хамандынан барамыд, әбән нұротын тылын, онына культуратын баран жинжиер бөлік болан, икі неделі олырын әрен стадаға ғыджан, табахаттар ғытта кепсеттен, састақ, күржағыз жанлору ғытта олық туғынан әме тұспа передачаны ұстан, оны тағынан документальный кейіне оңырын Устан келлюйт. Бу айар бөлөх энтузиастар болабыт, онна инекитин багаханабыт республика улустарын кериен эмие бугурдук чинчиер үлөлери ыйтан материаллары хомуян кийне оңорон таңан тахарар багаханалахбыт. Сағы көддірігіндері кампания тәрібет НВК сағы көбігін еген сұнтар ұлғыттан қадан нәхелеген хаманды тасығытығын кәлін күттін ұлбыта. Хаманды үйіс местені сетесітті, оны сәрге бір рекорд ұлықтады. Қадан қоғындарын күтті, олың қазы қарыба көрісті. Дебу бар Крынастағыңа күректәхи рекордын олықтабыт әдер үшутал Павел Павлов. Кені Чурапчитағы физкультура институтын бітерін баран қадан осколатығар едетінен өлләбіті үхіс сыла. Кихи күйіхе тұруға саната түмілінаны чипчал сетігіге тиен сөбін Павел бәтінен дакастата. Детағыр шілдігі күрдерүті бұдан кыра боллығына әппеттәк күректәхіге кені 2 минутегер сүйіз уанағысты Крынастан рекорды олықтады. Бастығыңа Крынастағы Тут энергии быть им, он на хабалу хамаса говорит. Когда нас там рвало лишние рекорды, мы на где начали бер, а кого он нормал будем? Так сабака, не мак, который нормал будем, он то он рад, мы ему тух пару кишпин тут стягнется. Былыр былыргаттан күстәк күхтақ жон сыжаннара. Нехелек бағылыға Андрей Конешников, ұшуталлар Павел Павлов, Владимир Нахов, онны ахрану лэхеті Роман Попов. Бұ тағымнақ күректігіге сетейлақты күттан бір дөйділақтарын өрттілер. Дұбын бұл катериян үтті, бәлір әдетелдерінен, жон дәтерінен нұрғат туға күректігі тәйем болды. Үшті дәне перспектива лағындың декі барар күрек бұл, мен ана бар отай. Түгіннен туынан жа күзка үлі ақиран алыра болдар, ахыраға хайдет өт, баран күтінді өт, үшті дә күттек бұт дейіл, үшті баран отай бастығы сана алағы жабдыр. Қадын осколаттар үрдігі класы олаттар ұшуталларын қолабырдарынан онына такайыларынан барын атсынаны көріңдерінен сөбілән жарықтан алдар. Герман Кириллин қайысақ 30 секундаға сеттонна кырынастан сөқтірді. Жарықтың ажыңы кейін күтігі располар бұның енеке өттігер білігер қаттары тұруға ұрдық боларма. Қадын қоғынлара, енеке бұланлара үйгіз Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевиденеті сұнтар. Себеске сөйіз жоруе Федор Хақлопқа патынан мемориалға мас әреселіңі дойды алта регионын күсті амадзиналарын түмісті. Күректегі бұчотта ғылжыттарынан атырбы снайпер бі дойдылақтыра Томпоруының делегацията болыла, бөліғы жоруе Хосена Николай Хақлопқа пейлен сағылан тейді. Турнир кәмегер ржев қораты босқолағыңа күттің ұлбыт сағатырын бойытарын кәрестәтілер. Бұ күректегі Ульяновская қора күтілдіқтақ Россия чемпионатығар тұс путевкаларға тұғыланна.
Кайс яхынга сахасырын сүмердемит хамандата иники көнгі тағыста, онтон абсолютно ехін кирсиге Тверской областан сылджар Роман Калинин кайда. Дақталарға сахасыриттен Алина Турчина кейіні цұрынна. Қайырын сборной күстях, почти бары бастығы местелылар деха, путевкалылар деха. Михаил Погорельцев сүзбесі яхынга бастауда, кені путевкал бұда. Онна Роман Калинин сүзбебес я ага имею путевку Алла. Так и не уже международник, уверен Алла, там я путевку там. Бүгіннерге амман әйлегер төлбелер иккерділаргар оттук маса әйбелемнәхінігер көрақ болла. Төхеді күн жыл тұрға мөлттіқ тұрдар барта алты төлбе күхтіқ күттін Алла. Оттук мазба пруа манхилиген лохта охторун бараларында олус долгутар. Чуга сергин куранах мазбютен тустах жон рах сирдерге деленалан кыстыгы турур мастарын булуналлар. Манхан эйлек жалтаташ вурок дена аттамыт күрәгі бұйыл иккисті гүлін көгулен дерейді. Сурок білемнехіне опсайдан түйелбәйвет иккердігер күректехи бітігер эмек планыгер кирен турар. Бейттен бұ халасын түйелбәдер бұт күректехилергер 1 миллион качыны көрен тұра бұт. Бастауыт 500 тұхынча, 200-300, 100 тәвет 200 тен, әнеген амудаттан түйелбәдер бұт активнастыра 3-ге дене текмін бағара бұт. Оны ұтты бұ бүйінгі түнгі бұ сурок білемнехіне әлбе қадар үшчат кәлбіте бейтіне. Условия бүгіннен онну кейлі қаманда бірілі бідделенеттен мағы әрбән, қайыттан, сағанлықтақ. Төві мағы білімне әвдеттен сүрбе бірғынын түйелбе бәйтігер ұлар күйіқтақ. Бұл пашты бары центральный отопление қалбын алынар ұлды. Олды олар бүгіттен қалы бір ұлысы өт березовай отопление та қоқ. Онына үйім бір банның күрек қанеттен ол сүрбе бірғы Бұйылғы күрақ предприниматель Анатолий Федоров дәләнетігер болла. Мәлейтен әнтақ Анатолий өссі тоғуыны сыллардтан күн бүгінгі дері аттық мағынан жарыптанан әлбі қығыл мақталын ұлыңылар. Сылбы сұрық бүттен ұттан тұқ дейін. Бұл ұтып сыл күндік кәрдер бітер құранақ масылық жүгіғанан қоқ болла. Нәхіленемі болады бұл әтті оң алты оң бұрғына пешіні өтіп үлінен маға. Оның көбітін ол қатшы, жомбудың қатшы яры Хамандалар субботуниктан ағайық часы егер опсия 230 куб мағы сағанна атылар. Онтон бұйылғы күрақ күйлағынан 4-8 куб мағы білімнен қардуы төлбі бастығы местіға тағысты. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сағат Лебедінеті, Амма. Сағасыргер балетіне искусуыны сайындар бұд Наталья Пасельская төрәбіті әттуң 5 сағар туғылы мүттерәхіне төріт сергер чұрапчы дерің әлігер балет әтілер салғы чұрапчы тағы ұстар бәліпесі сүретігер. Чурапчылуғын дірің нәйлегеттен түріттәғ сақа бастықы балерината, сақа сірігер балетіне искусства сайдарғар сүмкен қылатын келдер бөтен өлеуғ. Аксения Пасельская, түріппіт күйға Наталия Пасельская, етін тұяғын қатаран олығын балетка набыт бір дөйділақ бұт болар. Етін вағы санатын салған республикаға балет искусствадың сайындаран сақа сірігер бастықы хореография үшілішетін түріттәбі де. Концерті күттіні ұлылар бүйеғ олар бұд, үрінәтчілер бет. Онна Япониятан худжар стажер Куруми Харейки. Онна маннағы оға искусствуатын, маскулатын итейләтчілері әмекіттің ұлылар. Түрүт сірігер чорапшы дірінгер Аксения Пасельская атын сүгір искусствуа аскулатыгар. Түрәбіті сәтті 15 сылғар тұғылам тәрәйін болан аста. Тәрәйінгі Наталия Семеновна уолы Андрей Пак, сені Алисия Пак кілін күттіңі ұлылар. Кабинеттерін ашуйтын күләтілер, мақтын әметі табу дерінгі ұқтағыр, ұқтағыр, үшөй бәтір бейдің көрістілер. Құру кәлік бітіне просто жүрді көрсір. Ұқты болдың, мен әбәм Аксения Василевна Пасельская юбилейді болдың бұл. Бүгін ем Наталья Семеновна Пасельская юбилейін. Просто ұқ. Бұқұрдық сақы сергер үнкі үскүстуді сайдыдығыр сүмкен қылатын ұрбұт Наталия Пасельская атын үйететер үлі өсі да салғанан барыға. Оттан кені олық ұрбұт үскүстуі бір кәрі әйгетігер сақан ұрутын ұтшата сылтан сыл ұғыйылан өсі үрдіктен үрдік чіпчалары да байықтары тұрдыға. Нүргияна Осипова, Энакенди Пайсеев, Сағат Лебедінеті, Чурапчы.
Эгисахасер информационной береги Хасанар часто тахардин кордигут ким сита кербека халбет nvk-online.ru як хюрбетет портал гайтен на инстаграм балагага ютуб канал гакирен сихили кореқ кутын аң хатын чек чекен чердик солдын кэрсу хадири.